Hava sıcaklıkları bir anda 4 dereceye kadar düşünce artık kış geldi dedirtti. Kış hastalığı olan grip ve soğuk algınlığı çocukların ve annelerin korkulu rüyası öksürükte kışla beraber geldi. Soğuk havada vücudun direncini artırmak ve bağışıklık sistemini güçlendirmek için herkes aktarların yolunu tuttu. Siz de eğer grip ve soğuk algınlığına karşı korunmak, gece tutan öksürük nöbetlerine çare aramak için uğraşanlardansanız kağıdı kalemi hazırlayın, bu haber tam size göre. Beni dinle iyi yaz, defteri kalemi al bir yaz. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman. Aktar Mesut Adanur sizler için öksürük, vücut direncini arttırmak, çocuklarda iştahsızlık için doğal tarifleri sizler için verdi. Grip için herkesin bildiği şeyden başlayayım ben. Ihlamurdan başlayalım. Öncelik ıhlamurdur. Ihlamurun iki çeşidi vardır. Bir çiçek ıhlamur, bir de yaprak ve çiçek karışımı olan ıhlamurdur. Ihlamurun çiçeği makbuldür. Evet, ıhlamurun çiçeği makbuldür. Yani şöyle düşünün, arılar çiçekten mi bal alır, yapraktan mı diye düşünürsek çiçekten olduğunu herkes söyler. Onun için çiçek malumdur. Sadece ıhlamur değil, içerisine kuşburnu, kurutulmuş kuşburnu koyabiliriz. Birazcık içerisine keçi boynuzu kendisini kırıp bir tane içine atabilirsiniz. Meyan kökü çok önemlidir. Üst solunum yollarına çok faydalı olan şeylerden bir tanesi. Birazcık içerisine ıhlamur atabiliriz. Adaçayı, bu gördüğünüz. Adaçayını hem ıhlamurla beraber kullanabiliriz. Kış çayının içerisinde olan bitkilerden bir tanesi. Bir tanesi de tek başına da kullanabilirsiniz. Onu da kaynatıp hem suyunu içebilirsiniz hem de kaynattıktan sonra petlere koyup gargarasını yapabilirsiniz. Boğaz iltihabına, enfeksiyonlarına bademciği çok iyi gelir. Ada çayını kaynattıktan sonra 48 saat etkisini kaybetmiyor. Dolayısıyla lavabonun kenarında veya odalarda birer şişe koyup aklınıza geldiği zaman, boğazınız iltihaplandığı zaman götürüp gargara yapabilirsiniz. Günde 7-8 defa yapabilirsiniz. Kendi başına zürefanın düşkünü, beyaz giyer kış günü, sonunda şifa. Öksürük için, üst solunum yolları için çok faydalıdır. Ihlamurun içine zencefil koyabiliriz. Bu gördüğünüz havlıcan koyabiliriz. O da aynı şekilde öksürük, grip, soğuk algınlığına çok iyidir. Bir ağacın köküdür bu. Ondan sonra tarçın, kabuk tarçın hem kış çayımızın tadını güzelleştirir hem öksürüğe de faydası vardır. Diğer bir şeyimiz zerdeçal. Zerdeçal olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Çok faydalı bir bitkidir. Şöyle zencefil, bunları işte içine birazcık şey atabilirsiniz, 60 şişe atabilirsiniz kış çayının içerisine. Birazcık karanfil atabilirsiniz. Daha da güzel. Hem tatlandırıcı olarak hem vücuttaki mikrobun atılmasında önemli şeyin atılmasında, bakterilerin, mikropların atılmasında antiseptik özelliği vardır karanfilin. Onun için kullanabilirsiniz. Bin derde deva geliyor, biraz daha sabret güzelim. Şimdi onun için çaydan ziyade iştah açması, işte kansızlıktır, balgamdır, boğaz iltihabına keçi boynuzu pekmezi dehşet derecede tavsiye ediyorum. Çekirdeğinden yapılmış, soğuk presleme yöntemiyle elde edilmiş keçi boynuzu pekmezi tavsiye edebilirim. İçerisine şu görmüş olduğunuz toz zencefildir. Mesela bu birazcık zerdeçal, toz zerdeçal, biraz havlıcan, onun tozu, biraz da çörek otu tozu öğütülmüş, taze yapılmış, günlük yapılmış. Azar azar çay kaşığıyla birer çay kaşığı katılıp keçi boynuzu pekmezinin içerisine sabah akşam yerlerse hem iştahlarını açar, hem boğazlarına iyi gelir, hem öksürüğe iyi gelir. Ondan sonra bir de tavsiye edeyim kışın çocuklarda, propolis tavsiye edeyim. Propolis de arılar üretiyor. İşçi arılar polenden farklı bir şeydir. Doğal antibiyotik olarak kullanılır genelde. Hem vücuttaki iltihabı atar, hem ekinenziyle beraber kullanıldığı zaman arı sütü, ekinenzi ve propolis beraber karışımlar var. Onlardan kullanırlarsa bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Balın içerisine ısırgan tohumu ve çörek otu
öğütülmüş çörek otu tozu kullanılırsa bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Tabii ki güçlendirir. Zaten kışın bağışıklık sisteminiz ne kadar iyi olursa o kadar hastalıklardan korunursunuz. Arı sütü, bal, polen özellikle çocuklara iştah açısından içindeki amino asitler olsun, vitaminler olsun çocuklara çok faydalıdır. Bebe dozları var onların. Kafanıza göre onları yediremiyorsunuz. Çoğu ölçülü hazırlanmış çocuklara göre, işte büyüklere göre vesaire. Bir şey, kışın özellikle şeyimiz enerjide vücut direnci düşüyor. Onun için de ginseng kullanmalarını tavsiye ederim. Kırmızı Kore ginsengi. Şifanın düşkünü, beyaz giyer kış günü. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel beni dinle iyi yaz. Defteri kalemi al iyi yaz. Nane, limon kabuğu bir güzel kaynasın aman.